Nagkamay-ada kita corn program. So, kon makadi kamo ha Department of Agriculture, amo iton an aton mga banner programs. Makikita niyo an aton mga banner programs. Aada naka-anchor ha aton rice program, ha aton livestock program, ha aton high value crops development program, ha aton organic agriculture program, ngan syempre, an aton usa gihapon yana nga aton pag-istoryahan, amo an corn program. So, aada ini an aton corn program na manginginano, mangunguna ha pag-produce, ha produksyon hin mga dekalidad na mais para gihapon aton ano matagan hin, matagan naton makag-supply kita ini nga demand para han pagpagkaon ngan han pan-feeds. Sugad na la gihapon ano nga aton mabuligan, aton ma-empower an aton mga parag-uma hini nga aton pagmamaisan. Since nakita naton ano nga aada an balanghoy ngan sorghum, in line hiya, nasusunod an iya purpose sugad han kanan mais, in amo nga aada hira ha corn program, usa nga banner program. Kon aton pagkikitaon ano an production data, crop yields ano dinhi aton dapit, makikita naton na nag-iba-iba ano kada probinsya, kada munisipyo, or kada syudad ano, or kada ano nga region ano dinhi aton dapit. So, makikita naton nga hini nga pagkakaiba-iba, dapat an aton gingagamit nga mga teknolohiya insakto ngan naangay ha aton lugar. So, amo iton, kaupod na gihapon ano, iton ngada ini nga aton mga agroecological conditions, crop management, mga varieties ano, ano nga mga variety han aton mais an aton gagamiton, ngan an ano iton nga mga cultural management practices, mga pamaagi para pagtanom nga masisiring naton naangay ano para dinhi ha Rehiyon 8 or dida iyo mga probinsya. Hini nga aton challenge ano para ha corn sector dinhi ha region, makikita naton ano nga an aton mga parag-uma, an aton mga extension workers in dapat mas mabaro pa, ma-trained hini nga mga improve ngan mga recommended production technologies nga siring ko pa kanina naangay ha aton region. Didi liwat kami ha Department of Agriculture, pinaagi han Regional Agriculture and Fisheries Information Section, para liwat kami makabulig hini nga adbokasiya han amon opisina, amo nga as one of our support, ano, strategic communication support, amo ini nga radio. Ini nga radio program, ano, in diri la namon ig-implement, ano, dinhi ha probinsya han Leyte. Gin-upod gihapon namon an iba pa nga mga probinsya nga may-ada nagtatanom. Dakulaay gihapon, ano, an produksyon han mais, kaupod na gihapon an aton balanghoy ngan han aton sorghum. So, diri la dinhi ha Leyte ini nga aton radio program, adto gihapon kita ngada ha Samar, dida may Catbalogan, kapartner naton an DYMS, Action Radio Catbalogan. So, hello po ngada kan ira manager, hi Sir Johnny Filamor, ngan ada gihapon makadto kita ha mga Bisaya, ano, nga mga probinsya dinhi ha aton Region 8, ada gihapon kita ha Biliran, aton ginkapartner, ano, an Radyo Natin Naval, ngan dida liwat, ano, ha Southern Leyte, ada an aton DYDM. So, amo adto, four sites ini, amo man la naton makakaya an aton budget. Don't worry liwat, an aton mga taga iba pa nga probinsya han Samar, like an Eastern Samar, ngan han Northern Samar, pagkakabaro ko in may-ada liwat kita iba pa nga mga programa, sugad na la an aton University on the Air, focus liwat hira an rice. So, hopefully, an aton mga parag-uma ngada ha Northern Samar ngan ha Eastern Samar mag-avail, ano, hini nga aton broadcast course, hini nga aton University on the Air on rice production. Daop la, ano, kamo ha iyo mga local agriculture offices, ha iyo provincial agriculture office or ha iyo munisipyo, kon may-ada, ano, naabot kamo han aton partner radio nga station para hini nga mga broadcast courses. So, amo adto, mga kasangkayan, ano, at least natagan ko kamo hin gutiay, ano, nga overview, ano, hini nga aton project yana, ini nga aton radio program para, syempre, ada mas mabuligan pa naton an aton mga parag-uma, sugad na la an sakto na mga impormasyon, mga technology, ano, aton la gihapon mapaabot ha ira. Labi na nga may-ada pandemic, ano, nga like yana naghihitaas kay may-ada Delta variant, ano, gasi naton matataliwas na kita. So, adi la gihapon, dapat maghirot pa kita, amo nga aton la gihapon susundon ini nga aton mga minimum health standards, ini naton mga protocols. So, hopefully, diri na, ano, maihain, magkaurupod na talaga kita face to face, ano, para han aton mga, of course, han aton pre-pandemic, ano, nga way of life. An diri pa, waray pa ini nga new normal, ano. So, amo to, sangkay. So, amo to, pagsunod la gihapon kamo han mga minimum health standards, kaparte ini nga mawara na ini, ano, nga COVID-19. Ngan syempre, kon may-ada man kamo nga da, ma-include na kamo han ira mga munisipyo priority list para pagbakuna, syempre, iyo na gihapon, ano, ig-avail, ano, ini nga programa para gihapon mapakusog pa naton, ano, aton immune system. Ngan syempre, matapos na gihapon ini, ano, nga pandemic. So, kon babalikon, ano, na aton radio program, ada kita, ano, Ani at Kita. So, magdi-discuss kita hin mga technologies para naton maabot ini nga masaganang ani, mataas na kita ha pagtatanom hin mais, balanghoy, or sorghum. Akon gihapon na-mention an 1DA. An 1DA Reform Agenda ni Secretary Dar. So, may-ada niya 18 na mga key strategies. 18 naman la, ano, baga kadamo man. Ambot kon makakamemorya ako hini or, pero, syempre, ha aton mga parag-uma, may-ada talaga mga aspects, ano, nga ada kamo makaka-relate, amo it maupay nga approach nga iyo dapat sundon, asya nga siguro ha aton masunod na episode, pag-istoryahan naton ini nga 1DA Reform Agenda, Key Strategies in Transforming the Philippine Agriculture. So, kon tagan ko la kamo hin baga overview, may-ada ini niya around 18. Ini nga 18 in di-divide into four categories, sugad na la han consolidation, modernization, industrialization, ngan han professionalization. So, may-ada niya upat nga components: consolidation, modernization, industrialization, ngan professionalization. Ngan, kon adto na kita han aton 18, an 18 talaga is didi ha amon information section. Dako ini nga challenge didi ha amon ha information section kay strategic communication support, ano. So, kami gud dinhi it mangunguna. Amo usa ini nga amon initiative yana nga radio program. An iba pa, an 17, ada, ano, an number 1, Bayanihan Agri-Cluster. An ikaduha, collective action or cooperative development, ano, aton tagan hin atensyon, ano, naton mga kooperatiba. An number 3 is an PAFES, an Province-Led Agriculture and Fisheries Extension System. Ini hiya nga PAFES, in relation na gihap ini hiya han aton Mandanas, ano, an aton Mandanas nga, I know familiar kamo hini, ano, nga Mandanas ruling. So, dinhi ha Region 8, aton pilot site an Southern Leyte. Ikaupat, mobilization of empowerment an aton mga partners, labi na an aton aada ha private sector. Ikalima, diversification. Syempre, diri la, ano, kita mag-focus hin usa nga crop, or at least diri kita mag-focus hin usa nga crop. I-consider naton gihapon an iba nga tanom nga pwede matagan, makagdugang, ano, hin aton income. Ikaunom, amo an credit support, loan assistance para aton mga parag-uma. Sugad na la han usa nga activity nga ginatindiran ko han naglabay nga semana, an aton mga youth, may-ada nira gintatawag nga KAYA or Capital Access for Youth Agripreneurs. So, ada gihapon ini nga mga iba pa na mga loan assistance para aton mga farmers ngan farmer cooperative. Under naman ha modernization, ada an technology and innovation, including digital agriculture. Naistoryahan naton ano ini kanina, digital agriculture. An ikawalo, farm mechanization and infrastructure investments. Ikasiyam, climate change adaptation and mitigation measures. Number 10, food safety and regulations. Number 11, amo an agri-industrial business corridors. Number 12, global trade, export development and promotion. Number 13, post-harvest processing, logistics and marketing support. Number 14, Agriculture Career System. Number 15, Education and Training, Agribusiness Management. And number 16, Youth and Women Engagement. And number 17, Ease of Doing Business and Transparent Procurement. So, amo adto, ano, mga ada 18 ini na mga key strategies under the One Day Reform Agenda ni Secretary Dar, nga ang mga masunod, ano, nga episode aton papag-istoryahan, ano, ini. I know, may-ada talaga pipira dinhi na mga key strategies nga kun diin makaka-relate kita, nga siguro amo it aton pagtuunan, ano, dinhi ha rehiyon dapit. Ngan may-ada ini pipira in aton na na-implement, natikangan na naton, ngan may-ada liwat an iba nga siguro tikadto gihapon kita. Kailangan pa naton hin mga planning workshop, mga meetings para naton ini hiya maabot. So, amo adto, mga kasangkayan, in maubos na ngay-an an aton oras. Siring ko pa, ano, in ada kita alas 2 ngadto alas 2:30 hit kulop. Pero ayaw kabaraka, may-ada pa man kita masunod na adlaw. Next week liwat kita magkarubod, sugad la gihapon na oras. So, otro, nagpapasalamat kita an otro na nakabalik kita ha kanginan dinhi la, ano, ha DYVL Action Radio. Siyempre, nagpapasalamat kita han ira station manager nga hi Ma'am Babes Custodio, ngan ha ira finance, hi Ma'am Meldy Lagutan, ano. So, hi Ma'am Meldy gud, ano, nag-assist ha akon para adi mabalik ini nga radio program, ano, dinhi ha DYVL Action Radio. So, otro, mga kasangkayan, basta Lunes, alas 2 ngadto alas 2:30 hit kulop, iyo mababatian, nagbabalik an iyo mga farmcaster didi ha Department of Agriculture, amo an iyo yana ginkaupod, ano, hi iyo sangkay Nigel Custodio. Para han aton nagbabalik nga programa ha kanginan, ini an One DA on Air, Ani at Kita on Corn, Cassava, and Sorghum Production. Ngan para han iba pa na mga impormasyon, iyo la kami, ano, ig-follow ha amon Facebook page. Iyo la, ano, bilnga Department of Agriculture dash Eastern Visayas. So, utrohon ko la, adi an amon Facebook page didi ha DRFO 8, amo an Department of Agriculture dash Eastern Visayas. So, makita niyo it cover photo, an kanan One DA iton dayon it mabulag ha iyo. Amo man gud yana, ano, it ginduduso, gindadara hit Department of Agriculture ha pamumuno ni Secretary William Dar. Otro, ini an Farm Radio Program ha taga-iyo han Department of Agriculture, Regional Field Office 8. Ini an One DA on Air, Ani at Kita on Corn, Cassava and Sorghum Production. Maupay nga kulop ngan damo nga salamat. Umagi na liwat an usa nga edisyon han One DA on Air, Ani at Kita on Corn, Cassava, and Sorghum Production. Ibalos ta unta an paggamit han aton mga nabaroan para ha produktibo ngan mainuswagon nga pag-uma. Updi la ngahaw kami para han iba pa nga hibabroan. Dinhi la ha One DA on Air, Ani at Kita on Corn, Cassava, and Sorghum Production. Sa alon ay di alintana, hanggang ang kaginhawaan ay malamba at makaangat ng lamang dagat na sapat. Agrikultura, sa gitna ng pandemya, umaahon at patuloy na bumabangon upang maghain ng sapat na pagkain tungo sa tuloy-tuloy na pag-angat natin. May pandemya man o wala, magsasaka